hin keimah thazaang ka pek. Pathian kong dah ti lo cu hika hmun ah kei zong ka ratnak ding sullam um lo. Pathian nan dawt caah keimah bantuk hna hi hika te hi dir khawhnak hnga ding caah caante Khrihfabu kan nu le te nunnak in kei hna zong ka ti hmunhma te ka van dir khawh ve tikah hin pakhatnak ah Pathian cungah kaa lawm i a pahnihnak ah Khrihfabu pastor te hruaitu vialte siseh cun nubu ka hawile tete nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Hika hmunhma ka rat hi ah hin Tennessee ti ahcun ka rak phak khan keimah hika i ka hmanthlak nan tarmi te kha ka vun hmu i ka lau tuk. Ziahmah tuk in ka dawh ka ti. Ziahmah tuk in ka dawh ka ti. Kan biakinn ah bantuk kha hmanthlak ka hmu bal lo. Nan ka remmi ma si ka thei lo. Nan ka remmi ka vun i zoh i ka pal. Khua ka lung chungah man ai ziam i vei ah kan Khrihfabu a ummi si hnga maw mi keimah ka si hnga maw tiah kaa ti. Sihmanhsehlaw keimah ka rak si ko. Tuzan zong Bawipa thawng tein dawh taktak in nan ka ṭamhmi cungah khan kaa lawm ngaingai. Cun kei hi pakhat kei hi pakhat te na si te cun mah bantuk flyer an tuahmi pawl khi mah pawl khi hmanthlak ta khi ka uar lem lo. Ka uar kaa dawh lo caah si lo maw kaa dawh lo caah si lo. Makha Flyer tanak kong he pehtlai in ka vun chim duhmi cu zei a si ti cun Billy Graham kha khuakhat ah thawngṭha chim an thiah. An tiah thawngṭha chim cu crusade an sawm. An sawm i a va kal i mah vanlawng cu khan ka ṭum ti. Ka ṭum ah khan flyer an tuahmi ngan taktak bak khan Billy Graham bak ah ngan tuk ti. Bawipa nakin Billy Graham a ngan deuh tin ka hmuh tikah khan ka ningzak tuk i ka celh bak lo ee tiah a ti. Mah cu amah chim thawng khan ka thinlung mah cu khi khi a vun ka kah ngai cu. Tuzan ah hin Pathian lawnglawng hi a ngan ding si. Pathian lawnglawng hi cawisan ding taktak cu si. Pathian lawnglawng hi hlawh ding taktak cu a si. Tuzan ah Bawipa kha hlawh ko hna sih. Bawipa kha lawm ko hna sih ti kha biahmaiṭi te ah vun langhter ka duh. Ka hmanthlak kha kaa lak ti lai. Mah te kha kaa lak te lai. Dawh deuh tein an ka hal tikah pek ve hna ding maw? Kaa lawm taktak si mah te kha ka lunglawmhnak ka vun chim duhmi a si. Kaa lawm tuk hringhran. Tuzan Baibal ca kan vun rel colh lai i hika hin tuzan cu chungkhar chungkhar thluachuahnak tiah Solomon siangpahrang pa nih a chimmi a ṭialmi bia te kha mah te kha ka vun rel lai i Psalm number 127 nak caang khatnak khan ka rak rel lai. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin khua an vennak cu santlai lo a si. Khuasak tintuknak caah fak tuk i rianṭuan, tuan te i thawh i tlaipi i ah ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. Fale nih Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung caan tiang bantuk an si. Cu bantuk caan tiang a thalbawm khat in a ngeimi cu milunglawm a si. Biaceihnak hmun a phak tikah a ral biaceihnak hmun ah a ral kha a ton hna tikah a sung bal lai lo. A bia chuah pe cangtu Bawipa min thang si ko seh. Kan duh ve. Chungkhar thluachuahnak timi hi Solomon siangpahrang pa a nun kan zoh tikah a sining kan zoh tikah siangpahrang pakhat a si. Mirum zong a si. Mifim zong a si. Sinak sang taktak a ngeimi pa a si. Cu pa nih cun zei khi dah chungkhar ca thluachuahnak tiah a dang hlei in a ruahmi hi si hnga ti minung taksa sinak phunphun khin ruah phu bak a si. Ruah phu taktak mi si. Cu tluk in a rummi pa nih cun zeidah herh ti? Ziah siangpahrang nih cun zei paoh pei ngeihmi cu. Cun mifim pakhat Pathian nih fimnak a pekmi pakhat zong si. Cu pa nih cun zeidah thluachuahnak dang cu a herh ti timi hi ruah phu taktak si. Asinain tuzaan caan ah hin Solomon siangpahrang pa cu tuk in mifim pa, mirum pa, siangpahrang pakhat simi nih khan Bawipa aa tel lo si ahcun zeizong vialte hi pakpalawng lawngte santlaihnak pakhat hmanh an ngei lo kha a biatlangpi ah a langhtermi pakhat kan hmuh si. A hramthawk kan zoh tikah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si ee tiah a ti. Pathian nih ra in inn a rak sa lo. Tlakrawh kha rak cawi ve, tlakrawh kha a rak thiam ve lo. Zeihmanh taksa pum in a kan tuahpi lo natein a chimtu bikmi cu zei a si tiah cun chungkhar inn chungkhar hi Bawipa aa tel lomi chungkhar a si si ahcun santlaihnak pakhat hmanh um lo tiah a chim duhmi ka si. Tuzan ah kan innchungkhar khar chungah Bawipa aa tel lo a si si ahcun cucu chungkhar cu santlaihnak pakhat hmanh a ngeimi si lo ti kha Baibal bia in Solomon nih a kan cawnpiakmi a si. Nuva cu kan um ṭi ko. Nuva hi Bawipa nih a sakmi inn kan si ding a biapi tuk. Nuva hi Bawipa nih aa telpimi nuva kan si ding a biapi tuk. Nuva hi Pathian chungah kan um ding hi a biapi tuk. Nu le va hi Bawipa chungah kan um ti lo a si si ahcun cu innchungkhar khar cu vawlei caang in ah hin a dukmi kan si kho men. Bawipa aa tel lo taktak si ahcun zeitluk hmanh in nu le pa aa daw tukmi si ko hmanh law Bawipa aa tel lo bak ahcun santlaihnak pakhat ngei lo. Tuzan ah hin kan fanu kan fapa hna nih hin zei bantuk nu le pa dah an kan herh ti ahcun chungkhar ah i dawt kha a ṭha lo ka tinak si loin chungkhar ah i dawt emem in Bawipa a ṭih lomi chung ah nu le pa kha kan fale nih an kan herh lem lo. Bawipa nih kan herhmi kan fale nih an herhmi cu zei a si tiah cun Bawipa a ṭihmi nu le pa hi kan fale nih an herhmi bak si. Tuzan ah nu le pa hna ṭha tein vun ruat tuah hna usih. Nu le pa cu kan i daw tuk ko natein Pathian kan ṭih maw? Bawipa kan nupa karlak ah Bawipa aa tel maw? Kanmah pahnih dah kan cawlcang sawsawh i kanmah pahnih dah a ṭhu dir sawsawh i au sawsawh mi dah kan si. Kan nupa pahnih karlak ah cun kan i daw tuk ko natein Bawipa aa tel lo si ahcun cu vialte nan i dawtnak kha vawlei caah cun a ṭha tuk ve ko. Sinatein Bawipa aa tel lo si ahcun ni khatkhat ah kan thi lai. Ni khatkhat ah ah pakhat khat caan zong a dong te kho men. Cu tikah cun kan phannak ding hmunhma kha kan innchungkhar ka nu le va cungah Bawipa nih a sakmi nu le va kan si lo si ahcun vawlei ca tiang lawng hi kan i lawm kho kan i lawm men lai. Vawlei ca tiang lawng hi kan nun hi a si men lai. Cu ruang cun Solomon siangpahrang pa cu siang mirum pa nih cun nupi man kha zoh u law a thong khat bak mu. Nuamsai tuk in nu nupi zong kah duh paoh in a ngeih khawh dih. Mah mi nu te caah dawh ko e ti bak hin nupi caah ngeih kho mi pa si. Nuamhnak hi a kawl len a hmu lo hika hmun ma man a hmu lo. Nuamhnak hi khoi ka dah um ti Solomon siangpahrang a kawl tuk a hmu kho lo. Cu ruangah cun Bawipa tel lo taktak hi zeihmanh santlaihnak pakhat hmanh a ngei lo ti hi pakhatnak ah Bawipa nih sakmi inn a si lo si cun zeitluk hmanh in kan inn khi ṭha hmanh seh, zeitluk hmanh in rum ko hmanh usih, zeitluk hmanh in thil ti kho ko hmanh usih, Bawipa aa tel lo si cun kan innchungkhar kha kha santlaihnak pakhat a ngeimi a si lo ti kha pakhat pakhat ter ka duh. A pahnihnak ah cun zei na chim rih tiah cun khuavel tu hna nih khua an vennak cu Bawipa aa tel lo si ahcun santlaihnak pakhat a ngei lo ee ti ṭha. Hi bia te a thuk tuk. Khuavel cu zei a si? Security si. Tuzan ah hi nu le pa hna pakhat ah nupa hna nan security a him maw? Security a him nan him taktak maw? Nan nunnak i Bawipa um taktak lo si ahcun security na taksa cu na dam ko, na taksa cu na him ko lai. Natein na thlarau nunnak thi nu pin lei kha na security ka him mi na si cang maw ti hi tuzan ah i check tuan hau si. Innchungkhar kha zei na security ca kan i chiah? Innchungkhar kha ca hin kan security hi zei na si? Nu le pa hna ruat tuah hna sih. Nitin tein Solomon siangpahrang pa hi security vennak nih cun chim awk um lomi si. Siangpahrang pakhat si tikah amah sin amah ṭhutnak amah umnak hmunhma phak ding ahcun zeitluk chah in dah security nih an ven lai? A chah taktak ding khi si. A za cu ka thei ve lo mu. Chah taktak in a sin phak ding cu a har tak ding khi si. Taksa pum e him ko. Sihmanhsehlaw khuazan khuadei khuan men ko nak hin a nunnak kha Bawipa aa tel lo si ahcun santlaihnak um lo, santlaihnak pakhat hmanh um lo ti hi Solomon siangpahrang pa nih aa thei tuk. A nun kha a ro mi cu taksa lei nuamhnak kawl tuk na tein hi ka le thlarau lei zoh tikah Bawipa tel lo taktak nun ning kha Solomon siangpahrang pa nih a hngalh ve si. Chah taktak in an an ven ko. Sinain khua ventu hna nih zan khuadei khua an vennak cu Bawipa aa tel lo si ahcun santlai lo lawng te a si ko ee tiah a ti. Tuzan ah hin nu le pa hna, nangmah nanmah nupa ca khan security a fekmi nan ngei cang maw? Kan him bak lai tiah amah khannak kan ngei kho maw? Kan i nupa cu kan him bak lai tiah amah khannak kan ngei taktak maw? Tuzan ah lenglei hi cawlcangh sawhsawh tiang menmen maw kan cawlcangh sawh ve, kan i lang ve. Pathian tel lo nun cu pakpalawng si ti mirum pa siangpahrang pa Solomon siangpahrang pa nih tuzan caan ah kan cawnpiak. Tuzan nu le pa hna na fanu na fapa ca security zeidah na chiah? An security zeidah na tuahpiak hna? Kan mino tete hna security ca zeidah kan tuahpiak hna? Kan fanu kan fapa te hna ca security ca zeidah kan chiahpiak hna? So na u, tangka maw security ca kan chiahpiak hna? Inn ṭha ṭha lo ṭha maw security ca kan chiahpiak hna? Tuzan caan ah hin fale nau himnak ding ca hin Bawipa nih nu le pa hi rian ngan taktak a kan pekmi an si kan si. Cu nu le pa hna nih cun Pathian kha pakhatnak ah kan chia lo a si ahcun kan fale himnak ding caah khuakhan awkah a thei lomi nu le pa tam tuk kan. Nitin tein fale ca kan ti rian kan ṭuan, tangka kan kawl a pal hnga pal hlah. Sinatein fale nau kha tangka phaisa in a security kawl piak hna hlah. Lampi ah tang in tlau lian tam tuk cang hi. Kan fale te tlau lian tam tuk cang. Nanmah zong nan si ve lai. Kan fale kan nau le tete caah hin na fanu na va na va pa caah khan security na chiah piak tak maw? A him taktak lai timi amah khan na khan nan cang maw? Tuzan ah deh Solomon siangpahrang nih hin. Taksa him tuk ko nain thlarau i him lo ca khan nu nih Bawipa aa tel lo chia cun santlaihnak pakhat hmanh a ngei lo ti hi Solomon siangpahrang a kan cawnpiak ti si. Ni innchungkhar kha security ca zei nan chia. Security ca bawi kan bia kan chia lo si ahcun Jesuh Khrih security ca kan i chia lo si ahcun na fanu nu pa na siang na kai tam na siang kai yo tha mo tha tu an kai ding hrimhrim zong si an i zuam ding zong thazaang kan pek hna ding zong si asinatein thinlung pinlei thlarau nunnak kan an baruan ah ruahpiak ding hi Bawipa bia si Bawipa min thang si ko seh. Cu ruangah cun kaw Pathai paruk 33 ah thil dang vialte nakin Pathian pennak le a felnak a kawl hmasa u law thil dang vialte zong hi chap chih ṭhiamṭhiam nan si lai tiah ti cu. Tuzan ah hin kan kawl hmasa mi hi chap chih ding kan kawl hmasa cu. Number one cu Pathian bia si. Number one Pathian kawl hmasa u ti bak si. Asinain kan kawl hmasa mi cu zei a si ti cu Pathian pennak si ti lo. Tangka phaisa kan kawl i kan fanu kan fana kha an caan an ca kan ti na. Nu le pa rian kan ṭuan. Ngaihchia si tukmi pakhat kan chim hna lai. Nanmah nan ma ma thei lo. Kannih kan khua ah khan kan um. Nu le pa nih zing in zing in a pa kha rian a ṭuan. Chun in a nu rian a ṭuan. A fale kha sianginn a kaimi an kai i ngakchia te kha mi sinah chiah ta. Rian an ṭuan lengmang tangka phaisa kha nanmah ca kan tuah an ti. Nanmah ca kan ṭuan an ti. An fanu an fapa hna cu mate cun an chiah ta hna i zei cang tiah cun inn an ṭin tikah mah ti lawng i inn an um cang. Tlawmpal vun an ngakchit deuh lio ah khan cun aa rel ko. An upa le upa le a donghnak cun atu ah hin zei na cang ti cun piatana ngan tuk an an tong i nu le pa tiang men kha thennak dirhmun tiang an phan si. Dirhmun vialte kha falnak vialte nak kha tangka phaisa duhnak ruangah khan nu le pa nih nanmah caah tiah an ti hna i a donghnak ah cun an fale an thau dih hna. Tuzan caan ah hi na fanu na fapa himnak ding caah pakhatnak bak si. Na fanu na fapa ca himnak Pathian pakhatnak na kawlpi lo si ci ahcun ni khat khat ah na mitthli tla in na ṭah caan Mi tampi nih kan ruat kan chim. Bawipa lei.